Awobi eni-ni ocwalo karatace nen calo wang apar bota a ka dila. Tye ki miti me kwan matek ento cente pe, kerone peke, gin ma romo konyone bene pe. An awaco ni bed ka lega wek waleg Lacwec ka opotini walle ci obinongo. Ma oloko ki ladit tino Mwaozi ni wakwany latin agago ci oye me konyo litino. Nye akwongo keto namba acel. Ka dong litino mukene dong waketo nyinggi. Ki kom maber en dok onongo scholarship me aryo. Ma wan orwatte ki litino i university kunu, an ocito arwatte kwedgi ki latin pwony acel ma en ocwalo. Waloko kwedgi ci lacen anongo ripot ki botgi ni en onongo scholarship mukene dok. An awaco ni dong ma inongo mukene-ni iyere i kin aryo. Wek acel kwede acel. Ka dong en okwede acel, acel ma odong-ngi dong wai myero wanong latin ma wakelo. En aye wanongo awobi acel kenyo ma kwano i Gulu University. Onongo kong kikwero o. Pol gedo ma oneno jo me National Water Offices ma kaka megi en kampan me tye ka bedo ma en tye i kin acel ma tye Tam man kit maber mada. David opwoyo matek. Oyena mi kare ber bot lutino aryo mukene ni wek gin onyut nyinggi ki rwom kwan ma kaka megi bene i lok kom cawa gubitimo kica ma romo aryo ki kare. An apwoyo dano weng me Agago Welowa me awora ki dano ducu weng, an ajolowu i yub man. An ki kany lwonga ni Lakisa Fiona, abedo kin lutino kwan ma Honourable Lagen David oculogi. Atyeko kwanna, akato maber, atimo Bachelors of Arts with Education and I know with that knowledge that they've given me, Other people that are coming under us, we shall also support them. Thank you so much Honourable. Agayo ocung ma kwoyo me oribe tye, lega matut tye waribe kacel, wagonyo paco, waculo gang kwan, wacwalo litino i gang kwan, waribe macalo ludito, macalo pulli, macalo paco wek kaka wacung matek. Centa eni mewu i yombowu me centa pa lagen. Dano myero oniang maber a. Centa eni mewu, centa ni tye pi agalo me pi lagen i yo me konyo litino eni matini. Pe ineno litino ma gitye ka kwere nino matin eni. Man awaka me dit mada. Ka icito ineno i kingi bene pe inongo ni latin pa lagen munywaro ki iye tye i kingi. Ento litino wa me agalo ma gua ki i twok piny mapatpat odong ci gukwero ba. En aye gin ma wan wamito eno, in ka in iketo piny myero gutwi i nyim, pe twi me acel ma in imito-ni, myero onyak nyige madwong. Ci giwaco man nyim maber, ka in ikwanyo icoyo poto acel myero obed gutiya ma romo aryo adek. Ento pe wun icoyo meja acel keken. Ento i kit ma wan watye ka mito eno i kare mene ma wan watye iye eno, wabed ki geno me neno ni wanyaro nyigwa, wabed ki geno me yubo kitwa wek wanen kit waromo gamo. konyo gang kwan mapatpat kwede.